Madainn mhath dhuibh uile, fàilte oirbh no fàilte oirbh air ais, agus abair gur e tlachd a th' ann a-rithist dhòmhsa a bhith nur cuideachd. Is mise Joy, ma tha sibh an seo an-diugh airson a' chiad uair, tha e cho math ur faicinn. Ach ma tha sibh a' tilleadh, nach math gu bheil sibh air ais. Agus a-rithist an-diugh, bidh leth-uair a thìde againn làn Gàidhlig. Bidh òran againn, geama, agus tachraidh tu cuideachd ri cuid de na caraidean Gàidhlig ùra agam. Agus mar as àbhaist, cha bhi sibh feumach air rud sam bith, mar sin cuiribh air falbh na peansailean, na leabhraichean 's a h-uile rud agaibh, ach deireadh gun urrainn dhuibh mo chluinntinn agus m' fhaicinn. Agus mar as àbhaist, bidh sinn a' cur feum air an chat, agus a thidsearan, is sibhse a tha os cionn seo. Dè mu dheidhinn an-diugh, ma thèid sibh dhan chat, agus innsibh dhomh càit a bheil sibh agus cò ris a tha an tìde coltach. Ò, bha mi a' dol a ràdh gu bheil an t-uisge ann an seo, ach tha mi a' smaoineachadh a-nis gu bheil i na turadh, agus nach math sin. Agus tha mi a' faicinn mar-thà gu bheil cuid a' tighinn a-steach. Cò aig a bheil stoc am faic sinn gath grèine fhathast. Agus fhad 's a tha sibh a' dèanamh sin, seo agaibh beagan fiosrachaidh. Tha sinn air a bhith a' bruidhinn mun a' Ghàidhlig fad na seachdaine agus mu na caraidean cànain againn, agus thuirt sinn gun robh a' Ghàidhlig gu math coltach ri Gàidhlig na h-Èireann agus cuideachd Gàidhlig Eilean Mhanainn. Ach a bheil fios agaibh gu bheil dà chànan oifigeil aig Alba, a bharrachd air a' Bheurla? Mar a tha fios againn, tha Gàidhlig ann, ach cuideachd tha Albais no a' Bheurla Ghallta ann, sin Scots anns a' Bheurla. Agus thathas a' smaoineachadh barrachd na millean gu leth neach ann an Alba ga bruidhinn. Agus ma chuala sibh riamh gin den bhàrdachd aig Robbie Burns, 's ann anns a' Bheurla Ghallta a tha sin, agus nach sinne a tha fortanach ann an Alba gu bheil an dà chànan dhùthchasach sin againn a bharrachd air na cànain eile a tha sinn ga bruidhinn, agus tha sinn cho fortanach, tha mise a' faireachdainn leis sin. Dè mu dheidhinn beagan blàthachaidh ge-tà, mus tòisich sinn gu ceart, agus tha mi a' dol a thoirt sùil san chat cuideachd, dearbh, ò, a h-uile duine ag ràdh gu bheil i fliuch. Fliuch agus gaothach anns an Eilean Sgitheanach cuideachd. Yeah, chan fhaic mi fhathast duine sam bith a' tighinn a-steach ag ràdh gu bheil a' ghrian ann. Ach fhad 's a tha sibh a' cur sin a-steach dhan chat, dè mu dheidhinn gum blàthaich sinn ann an dòigh, dìreach gus am bi sinn a' faireachdainn deiseil deònach. Tòisichidh sinn leis na corragan againn. Glè mhath. Cearcallan beaga, bho thaobh gu taobh, crathaibh a-mach na gàirdeanan, agus, och, suas, sìos, suas, sìos le ar guailnean, dè mu dheidhinn ceann, och, bho thaobh gu taobh eile, bidh sinn a' faireachdainn fiot agus fallain. Dè mu dheidhinn cearcall? An urrainn dhuinn cearcall a dhèanamh mar sin? Agus air ais? Och, tha seo cho furasta nuair a tha falt fada ort. Och, faireachdainn a-nise gu bheil mi, tha mi an ìre mhath blàth. Feumach air blàthachadh a bharrachd. Dè mu dheidhinn na casan againn, ruith air an làr. Ruith, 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 ruith. Cho luath 's as urrainn dhuibh. Agus stad. Agus cho luath 's as urrainn dhuibh. Agus stad. Agus dè mu dheidhinn le ur corragan, na gruaidhean agaibh a shuathadh. Glè mhath. Agus 's dòcha, ò, gach pìos dhìom, bidh sin math. Agus mar gu bheil sinn a' cagnadh. Nom, nom, nom. Math fhèin. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn deiseil agus deònach a-nise airson barrachd Gàidhlig ionnsachadh. Agus gach latha tha sinn air a bhith a' tòiseachadh le abairt mhath Ghàidhlig, agus tha mi air a bhith ag innse dhuibh fad na seachdaine gur e Latha Abairt na Gàidhlig a th' ann an-diugh. Agus tha sinne air a bhith a' deisealachadh airson sin. Tha mi an dòchas gun robh sibh uile a' dèanamh oidhirp a bharrachd gus na h-abairtean agaibh a chleachdadh. Ach cò an fheadhainn a bh' againne an t-seachdain-sa? 'S dòcha gun robh iad ùr dha cuid agaibh, ach 's dòcha gun robh iad agaibh mar-thà. Dè bh' againn Diluain? A bheil cuimhne agaibh? Dè bh' againn Diluain? Bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn skis. Dè thuirt sinn? Diluain bha sinn cho sgìth ris a' chù. Bha gu dearbh. Dimàirt, ciamar a bha sinn a' faireachdainn? Bha sinn, oh, dh'ith sinn tòrr agus bha sinn cho làn ri ugh. A bheil cuimhne agaibh air sin? Cho làn ri ugh. Ach an-dè, oh, bha sinn uabhasach fuar. Dè cho fuar 's a bha sinn? Bha sinn cho fuar ris a' phuinnsean. Cho fuar ris a' phuinnsean. Trì dòighean furasta, cliste, agus tha mi cinnteach gun gabh an cleachdadh an-diugh fhathast. Ach dè mu dheidhinn an tè eile seo, tè eile-sa, seo abairt mhath, agus uaireannan nuair a tha sinn a' feuchainn ri Gàidhlig a chleachdadh, tha làithean againn uile, agus 's dòcha nach eil sinn a' faireachdainn cho misneachail, no 's dòcha gu bheil sinn sgìth, agus tha sinn a' faireachdainn nach eil sinn math gu leòr, ach an rud as cudromaiche, 's e a bhith a' cuimhneachadh, 's fheàrr Gàidhlig bhriste na Gàidhlig sa chiste. Tha e nas fheàrr a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig, fiù 's ma tha sinn beagan meirgeach, 's dòcha nach eil sinn buileach cinnteach air faclan no abairtean, tha sin ceart gu leòr, tha e nas fheàrr a bhith ga cleachdadh. 'S fheàrr Gàidhlig bhriste, feuchaibh sin, 's fheàrr Gàidhlig bhriste na Gàidhlig sa chiste. Na Gàidhlig sa chiste. Agus cuiridh sinn sin còmhla, 's fheàrr Gàidhlig bhriste na Gàidhlig sa chiste. Agus feumaidh sinn uile cuimhneachadh air sin. Tha e fada fichead nas fheàrr Gàidhlig a chleachdadh, fiù 's mura h-eil sibh a' faireachdainn misneachail, fiù 's mura h-eil sinn cinnteach aiste, tha e nas fheàrr sin a dhèanamh na bhith a' cleachdadh Beurla na h-àite. Feuch an cuimhnich sibh air sin an-diugh, ach gun cuimhnich sibh air a h-uile latha cuideachd. Agus tha abairt eile air a bhith againn an t-seachdain-sa, leis, mar a bha mi ag ràdh, gum bi cuspair againn gach bliadhna airson Seachdain na Gàidhlig. Agus am-bliadhna 's e cleachd i no caill i, agus tha sibhse air a bhith gu math èasgaidh an t-seachdain-sa ga cleachdadh gu làitheil. Agus 's e deagh chothrom a tha seo cuideachd coinneachadh ri sgoilearan a tha gu math coltach ribhse, a bhios a' feuchainn ri Gàidhlig a chleachdadh nam beathannan làitheil ann an dòighean sònraichte. An-diugh, tha sinn ann an Glaschu, agus tadhlaidh sinn air sgoilearan Bhun-sgoil Phàirc Kilburn ann an Glaschu. Nise, chan e sgoil Ghàidhlig a tha seo, ach tha clas ann air a bheil na Pioghaidean, na Pioghaidean, sin the Magpies, na Pioghaidean, agus tha an clas seo gu math dèidheil air a' Ghàidhlig. Nach fhaic sinn agus nach cluinn sinn mar a chleachdas iad i sa chlas aca. Halò a h-uile duine, dòchas gu bheil sibh gu math. An-diugh, tha mi a' tadhal air sgoilearan ann am Bun-sgoil Phàirc Kilburn ann an Glaschu, agus tha clas an seo a tha a' dèanamh an uabhas leis a' Ghàidhlig. Nach coinnich sinn riutha? We have ciamar a tha thu? Nice, all right, Santiago, big legs, 78, good job. What's that? Logan, ciamar a tha thu? Ciamar a tha thu? And what would you answer? Could you say, tha gu math? Tha gu math. Or you also know, tha mi sgìth? Tha mi sgìth. Tha mi sgìth. What other ones do we know? We know Tapadh leibh. Tapadh leibh. Oh, you're so polite. Do we know, tha mi fuar? Aha, tha mi fuar. And what about, do you remember? Tha mi blàth. Blàth. Tha mi blàth. Tha mi blàth. And I heard that you were singing a Gaelic song, but not here in Scotland. Where were you singing a Gaelic song? Portugal. In Portugal. And you met somebody that spoke Gaelic? And did she recognise your Gaelic song? And was she very impressed? Glè mhath, excellent. I love that. So, Aidan, tell me, who were you teaching Gaelic to recently? Miss Hewitt. Miss Hewitt. And who came to visit the school that had a Gaelic name? Bodach na Nollaig. Bodach na Nollaig. And did he know his name was Bodach na Nollaig? Yes. Because you taught it to him? Yes. Aidan, what are your favourite Gaelic words to say? Oidhche mhath. Oidhche mhath for, what does oidhche mhath mean? Good night. Good night. Any other good ones? Dè an t-ainm a th' ort? It's a big question. What's dè an t-ainm a th' ort? What is your name? And can you remember how to answer? Is mise. Is mise. Aidan. Aidan, glè mhath. Excellent. You're very good at remembering Gaelic, aren't you? And any other words or phrases you remember? What other words do you know? Feasgar math. Feasgar math. What does feasgar math mean? Good afternoon. Good afternoon. And can you remember good morning? Madainn mhath. Madainn mhath. They're all there. I love that. And do you think you could ask me a question? What would you ask me? Ciamar a tha thu? Oh, tha mi sgìth, Aidan. Tha mi uabhasach sgìth. Are you tired? No. Never? No. No. Glè mhath. 'S math a rinn thu, Aidan. Tapadh leibhse, sgoilearan Bhun-sgoil Phàirc Kilburn, agus nach math a tha sibh a' dèanamh leis a' Ghàidhlig. Bha e uabhasach inntinneach cluinntinn bhuaibh agus ionnsachadh mu na dòighean agus mu na faclan a th' agaibh anns a' Ghàidhlig. Tha sibh gu math èasgaidh, 's toil leam sin gu mòr. Agus chuala sinn uile an abairt againn, cleachd i no caill i aig deireadh a' phìos. Agus a-màireach, chan eil ach aon sgoil eile ri thighinn, ach saoil, dè an sgoil a bhios romhainn agus ciamar a bhios iad a' cleachdadh na Gàidhlig? Cluinnidh sinn a-màireach. Fad na seachdain, tha sinn air a bhith ag ionnsachadh òran còmhla, agus mar a tha mi ag ràdh gach latha, chan eil dad nas fheàrr na do ghuth a thogail còmhla ri daoine eile, agus chan eil e gu diofar mura h-eil thu a' faireachdainn gur e seinneadair uabhasach math a th' annad, cha leig leas ach feuchainn. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil e math agus gu bheil e math dhut cuideachd. Tha sinn air a bhith ag obair air Bàta-smùid an t-seachdain seo, fear de na h-òrain as fheàrr leam. Agus tha sinn air tòrr a dhèanamh, nach eil? Dè mu dheidhinn, am bu chòir dhuinn ruith thairis air na rinn sinn, gus an cuimhnich sinn iad? Diluain, dh'ionnsaich sinn an t-sèist airson Bàta-smùid, agus bha gluasadan againn cuideachd, nach robh? Am feuch sinn air a sin còmhla às dèidh a dhà? Aon, a dhà. Smùid, faca sibh am bàta, smùid, am bàta-smùid, smùid, faca sibh am bàta, faca sibh am bàta, am bàta-smùid. Sin an t-sèist. Agus dè thachair anns a' chiad rann? Bha cuideigin gu math cudromach againn. A bheil cuimhne agaibh cò bh' ann? An sgiobair, agus bha esan aig cuibhle a' bhàta-smùid le deagh ghrèim air a' chuibhle, agus bha e a' sèideadh na dùdaich, dùd, dùd, ann cuideachd. So, sgiobair, deagh ghrèim air a' chuibhle, taobh a-staigh an toiseach, aon, a dhà. Sgiobair aig cuibhle bhàta-smùid, sgiobair aig cuibhle bhàta-smùid, sgiobair aig cuibhle bàta-smùid, a' sèideadh na dùdaich, dùd, dùd, san t-sèist, smùid, faca sibh am bàta, smùid, am bàta-smùid, smùid, faca sibh am bàta, faca sibh am bàta, am bàta-smùid. Math dha-rìribh. Dè bh' againn Dimàirt? Bha ceist againn. No bha sinn a' meòrachadh 's dòcha. Saoil cò tha air bòrd a' bhàta-smùid, agus cò no dè a bh' air bòrd? A bheil cuimhne agaibh? Dè bh' ann? Bha làraidhean is càraichean. Dùd, dùd. Sin a bh' againn an-dè. Làraidhean is càraichean. Agus an uair sin, dùd, dùd, dùd air an dùdag eile. Nach eil sin math? Cuiridh sinn a' cheist an turas-sa. Aon, a dhà. Saoil cò tha air bòrd a' bhàta-smùid. Saoil cò air bòrd a' bhàta-smùid, saoil cò air bòrd a' bhàta-smùid. Làraidhean is càraichean, dùt, dùt, 's an tè smùid. Faca sibh am bàta-smùid, am bàta-smùid, smùid. Faca sibh am bàta, faca sibh am bàta, am bàta-smùid. 'S math a rinn sibh uile, bha sin sònraichte math. Ach a chàirdean, feumaidh mi innse dhuibh. Anns an òran seo, tha a h-uile rud a' dol a dholaidh. 'S ann gu math fiadhaich a dh'fhàsas a' mhuir, agus tha cur na mara air a h-uile duine. Bheil sibh a' tuigsinn sin? Bheil sibh a' tuigsinn dè th' ann an cur na mara? Sin seasickness, ma bhios sibh a' faireachdainn bog nuair a tha sibh aig muir. Agus tha sinn a' dol sìos is suas an uisge. Ò, mar sin. Feuch sibh air sin. Sìos is suas an uisge agus an uair sin, ò, faireachdainn cho tinn. Sìos is suas an uisge. Is a-rithist, ò, ò, tinn. Agus a-rithist, sìos is suas an uisge. Agus tha sin cho tinn. Ò, carson? Tha sinn a' treabhadh a' chuain. A' treabhadh a' chuain am bàta-smùid. Agus tha sinn a' dol a shocrachadh beagan anns a' ghas sin an rann seo, leis gu bheil sinn a' faireachdainn cho bog. Mar seo. Sìos is suas an uisge, ò, sìos is suas an uisge, ò, sìos is suas an uisge, ò, a' treabhadh a' chuain am bàta-smùid. Och, chan eil fhios agam mu ur dèine, ach tha mise a' faireachdainn bog a-nise. Tha cur na mara orm is chan eil mi fiù 's aig muir. Dè mu dheidhinn aon uair eile agus an uair sin gabhaidh sinn an t-sèist. Sìos is suas an uisge, ò, sìos is suas an uisge, ò, sìos is suas an uisge, ò, a' treabhadh a' chuain am bàta-smùid, smùid, faca sibh am bàta-smùid, am bàta-smùid, smùid, faca sibh am bàta, faca sibh am bàta, am bàta-smùid. 'S math a rinn sibh, agus tha mi an dòchas nach eil duine sam bith agaibhse a' faireachdainn tinn. Cuiridh sinn crìoch air an òran sin a-màireach, leis nach eil ann ach aon rann eile. Agus tha mi an dòchas gu bheil cuimhne agaibh gum bi cuideigin a' tighinn a chèilidh oirnn gach latha gus bruidhinn mu na dòighean anns an cleachd iad fhèin a' Ghàidhlig nam beathannan làitheil. Agus an-diugh, 's i Eilidh NicCarmaig a tha a' tighinn a thadhal oirnn. Madainn mhath dhut, Eilidh. Madainn mhath, ciamar a tha thu an-diugh, Joy? Tha mi gu dòigheil, agus bha mi ag ràdh, Eilidh, na bu tràithe gun robh an t-uisge ann, ach tha e fhathast na tuireadh an seo. An robh an t-uisge agaibh san Eilean Sgitheanach? Uill, mar a bha muinntir an Eilein Sgitheanaich ag ràdh sa chat, tha i fliuch agus gu math gaothach an-diugh, so tha mi an dòchas nach eil sibh ga chluinntinn ro àrd. Chan eil an-dràsta, agus tapadh leat airson a bhith cuide rinn. Mar a tha thu ag ràdh, tha muinntir an Eilein Sgitheanaich còmhla rinn an-diugh, agus tha mi cinnteach gum bi iad fhèin eòlach ort. Ach bidh feadhainn eile, leis gu bheil, nach eil eòlach ort, leis gu bheil clann a' tighinn a-steach bho na sgoiltean air fad. An inns thu dhuinn beagan mu do dheidhinn-sa? Seadh, uill, is mise Eilidh NicCarmaig, agus 's ann à Port Rìgh a tha mi anns an Eilean Sgitheanach, Port Rìgh bho thùs, agus 's e seinneadair a th' annam, tha mi cinnteach, bidh mi a' seinn mar as àbhaist le dà chòmhlan, Sian agus còmhlan às an Eilean Sgitheanach cuideachd air a bheil Bhaltos. Tha mi gu math fortanach tòrr rudan spòrsail a dhèanamh còmhla riuthasan. Agus tha rudan eile, iomadh rud eile a bhios mi a' dèanamh leis a' Ghàidhlig agam. 'S bidh mi cuideachd ag obair aig Fèisean nan Gàidheal, bidh iadsan a' cur air dòigh fèisean, fèis, ma bhios sibh a' tadhal air fèis, agus bidh mise a' cur air dòigh rudan anns na sgoiltean dhuibhse, mar Hùb Pàb, 's dòcha gu bheil Hùb Pàb a' tighinn dhan sgoil agaibhse a dh'aithghearr agus rudan dràma, rudan ceòlmhor, agus beagan Gàidhlig cuideachd. So, bidh mi a' dèanamh tòrr rudan, tha mi gu math trang leis a' Ghàidhlig, 's tha iad uile tro mheadhan na Gàidhlig. Sin math dha-rìribh. Chunnaic mi gun robh Hùb Pàb a' tighinn dha na sgoiltean, is bha fìor dheagh choltas air a sin, agus tha mi an dòchas gum bi cuid de na sgoilearan againn gu math fortanach gum faigh iad air sin fhaicinn. Ach leis gu bheil thu a' dèanamh an uiread, Eilidh, 's dòcha gur e ceist gharbh a tha seo dhutsa, ach dè an rud a b' fheàrr a rinn thu a-riamh leis a' Ghàidhlig? 'S e ceist gu math duilich a tha sin, gu math doirbh, oir tha mi air a bhith uabhasach fortanach tòrr chothroman fhaighinn. Tha mi cinnteach gur e aon de na rudan as fheàrr a tha a' còrdadh rium, 's e a bhith a' dèanamh guthan cartoonaichean ann an Gàidhlig. Tha sin gu math spòrsail, agus tha mi cinnteach gu bheil fios agaibh, ach na rudan, na cartoons a bhios a' còrdadh ribh sa Bheurla, tha iad uile ri fhaotainn sa Ghàidhlig cuideachd air BBC Alba, agus tha e uabhasach spòrsail a bhith ag ath-chlàradh, a' clàradh a-rithist na guthan sin tarsainn air an fheadhainn Bheurla agus gan cur a-mach anns a' Ghàidhlig. Tha sin gu math spòrsail. Agus cuideachd a bhith a' faighinn cothrom a bhith a' seinn air feadh an t-saoghail agus anns a' Hydro ann an Glaschu. Agus dìreach a bhith a' faicinn cho mòr 's a tha a' Ghàidhlig a' còrdadh ri daoine air feadh an t-saoghail. Tha e follaiseach, duine sam bith, 's dòcha gu bheil an fheadhainn ann an clas a h-aon gu trì beagan ro òg airson tighinn dhan a' Hydro, ach àite mòr ann an Glaschu a bhios loma-làn Ghàidheal. Tha e coltach ri cèilidh, ach a' chèilidh as motha a chunnaic mi riamh. Sgoinneil. Tha e air leth. Agus bha thu ag ràdh an sin gu bheil e follaiseach, gu bheil daoine uabhasach dèidheil air a' Ghàidhlig. Agus bha sin follaiseach aig na Trads am-bliadhna, leis gun do bhuannaich an còmhlan agaibh, Sian, an duais airson clàr na bliadhna. Bhuannaich, bha sinn air leth toilichte, tha e agam an seo cuideachd. Tha dìreach ri làimh seo an clàr aig Sian, clàr a thàinig a-mach deireadh an t-samhraidh an-uiridh, agus chòrd e rinn gu mòr a bhith ga dhèanamh. 'S e triùir chlann-nighean agus Innes MacIlleBhàin air a' ghiotàr, 's bidh sinn a' gabhail òrain Ghàidhlig a chaidh a dhèanamh le boireannaich, agus tha e a' còrdadh rinn gu mòr. 'S mar sin bha sinn cho toilichte fios fhaighinn gun robh e a' còrdadh ri daoine eile cuideachd. Tha na caraidean agamsa uabhasach dèidheil air a' chlàr sin. Ach bha mi a' cluinntinn bho mo charaidean cuideachd aig a bheil clann, gu bheil e a' còrdadh riuthasan cuideachd, agus sin an rud a tha math mun a' Ghàidhlig. Bidh a' Ghàidhlig a' còrdadh ris a h-uile duine. Sin e, bidh sinn an-còmhnaidh a' faighinn videoan de bhèibidhean 's tha iad nan cadal gu Sian. So, tha tòrr tàlaidhean snog ann agus tòrr òrain a tha gu math sìtheil agus socair ciùin, ma tha ùidh agaibh ann an sin. Agus, Eilidh, bidh mi a' cur na ceist seo air a h-uile duine a tha a' tadhal oirnn an t-seachdain-sa. Ach dè am facal Gàidhlig as fheàrr leat, agus carson as toil leat e? Tha tòrr ann a tha a' còrdadh rium, ach an fheadhainn as fheàrr leam, 's e an fheadhainn a tha spòrsail a ràdh le do theanga agus le do bheul. Agus aon de na faclan sin, 's e plubadaich. Plubadaich. Agus tha fuaim ann leis an aon chiall, leis an fhacal plubadaich. Plubadaich. Tha, agus rud inntinneach, bha Calum MacIlleathain a' cèilidh oirnn Diluain, agus b' e plubadaich a thagh e fhèin. Tha e blasta, tha rudeigin, tha e blasta gu beul, agus tha mi cinnteach carson a tha an dithis agaibh cho dèidheil air, tha mi cinnteach gum bi cuid de sgoilearan againn leibh cuideachd, fìor, fìor dheagh fhacal a th' ann am plubadaich. Agus bha mi a' dol a dh'fhaighneachd, Eilidh, 's dòcha an fheadhainn bheaga againn a tha a' smaoineachadh, uill, ciamar a chleachdas mi barrachd Gàidhlig gach latha? Dè na molaidhean, dè a' chomhairle a bheireadh tu dhaibh? Uill, 's e dìreach a bhith a' cleachdadh na th' agad, agus a bhith ga cleachdadh cho tric 's 's as urrainn dhut, gach cothrom a gheibh thu agus feuch an tèid sibh an sàs anns a h-uile rud a tha a' dol anns an sgoil agus taobh a-muigh na sgoile, mòdan, cèilidhean, FilmG, dràma, spòrs anns a' Ghàidhlig cuideachd, agus Seachdain na Gàidhlig, mar a tha sibh a' dèanamh, tha mi cho toilichte sin fhaicinn. Ach cuideachd, bruidhinn ris na caraidean agaibh anns a' Ghàidhlig, taobh a-muigh air an raon-chluiche, taobh a-muigh a' chlas, nuair a thèid sibh a chèilidh air na taighean aca, 's e atharrachadh beag, beag bìodach a tha sin, ach nì sin diofar mhòr, mhòr. Agus dhòmhsa cuideachd, 's e seinn an dòigh as fheàrr air misneachd a thogail anns a' Ghàidhlig agus barrachd Gàidhlig ionnsachadh cuideachd. Ò, rachainn leat leis a sin. Agus abair deagh chomhairle, tapadh leat, Eilidh, airson tighinn a thadhal oirnn, agus gur math a thèid leat leis a h-uile rud sa bheil thu an sàs. Ach gu mì-fhortanach, feumaidh sinn d' fhàgail leis gu bheil farpais-cheist a' feitheamh oirnn. Mòran. Nach robh siud inntinneach, a chàirdean, agus bha e cho brosnachail cluinntinn bho Eilidh agus mun an dòigh anns am bi i fhèin a' cleachdadh na Gàidhlig. Ach mar a thuirt mi riutha, tha an fharpais-cheist a' feitheamh oirnn, agus ceistean doirbh an-diugh. Tha sibhse air a bhith ro mhath air seo, so chuir mi ceistean mòra doirbh romhaibh, agus a-rithist, cha bhi ach 10 diogan agaibh airson am freagairt. Mar sin, dallamaid oirnn. Ceist a h-aon, dè thàinig oirnn ann an rann a ceithir ann am Bàta-smùid? An e an cnàdan, an e cur na mara, no a' ghrùdhlach? An cnàdan, cur na mara, no a' ghrùdhlach? Tha am poll a' dol a nochdadh anns an chat, agus cuiribh a-steach ur freagairt gun a sin an-dràsta fhèin. Chan e ùine mhòr idir a th' ann an 10 diogan ach, och, seallaibh air seo, a chàirdean. A-rithist, bha sibh ag èisteachd. A' chuid as motha agaibh, bha sibh ceart, b' e cur na mara a thàinig oirnn ann an rann a dhà. Ach tha mi an dòchas nach eil cur na mara oirbh an-dràsta. Sin ro fhurasta. Chan eil fhios agam am bi an tè sa ge-tà ceart cho furasta. Ceist a dhà. Càit a bheil Bun-sgoil Phàirc Kelburn? A bheil i ann an Dùn Èideann? A bheil i ann an Obar Dheathain, no a bheil i ann an Glaschu? Dùn Èideann, Obar Dheathain, Glaschu. Cuiribh a-steach ur freagairt an-dràsta fhèin. 100 a-mach à 100. A h-uile duine agaibh ceart, tha i ann an Glaschu. Nise, tè dhoirbh, 's dòcha nas dorra, seo an tè as dorra a th' againn an seo. Cuir crìoch air an abairt as ùire a th' againn. 'S fheàrr Gàidhlig bhriste na dè? Na bhith uabhasach cliste, na Gàidhlig sa chiste, no na teòclaid ithe? 'S fheàrr Gàidhlig bhriste na bhith uabhasach cliste, na Gàidhlig sa chiste, na teòclaid ithe. Siuthadaibh, cuiribh a-steach ur freagairt. 10 a-mach à 10, 100 a-mach à 100, a h-uile duine agaibh ceart. 'S fheàrr Gàidhlig bhriste na Gàidhlig sa chiste. Fìor dheagh chomhairle airson an là an-diugh. Agus gu mì-fhortanach, a chàirdean, sin e. Tha an ùine a' ruith oirnn a-rithist. Ach chì sibh cuideachd anns an chat gu bheil rudeigin a' dol a nochdadh, agus faodaidh sibh beachd no dhà fhàgail an sin air mar a chòrd seisean an là an-diugh ribh. Dh'ionnsaich sinn an t-uabhas an-diugh. Chuir sinn rann eile ris an òran againn, Bàta-smùid. Dh'ionnsaich sinn an abairt ùr sin, 's fheàrr Gàidhlig bhriste na Gàidhlig sa chiste, agus thachair sinn ri sgoilearan cuideachd, sgoilearan ùra, sgoilearan Bun-sgoil Phàirc Kelburn, agus cuideachd ri ar caraid Eilidh, agus bha e cho inntinneach cluinntinn mu na diofar dhòighean a bhios i a' cleachdadh na Gàidhlig na beatha làitheil. Agus cuimhnichibh uile, 's e Latha Abairt na Gàidhlig a th' ann an-diugh, mar sin nach fheuch sibh ri beagan a bharrachd a chleachdadh, abairtean Gàidhlig a chleachdadh an-diugh, no 's dòcha abairtean a theagasg dha do charaidean no dha do theaghlach. Agus ma tha sibh ag iarraidh video a sgaoileadh air na meadhanan sòisealta, bidh sinn a' feitheamh oirbh aig SN Gàidhlig, no an taga hais Seachdain na Gàidhlig. Taing do Bhòrd na Gàidhlig airson a h-uile rud, ach bhuam fhìn, Joy Dunlop, tìoraidh an-dràsta.